Lishonile mbukeli wetindzaba nalamuhla ngitetfula bukhoma eAuckland Park eJozi mkhulukhaya we-SABC. Sibonge kutsi ukhethe thine nati lethamba embili. We received a letter of apology from Mr. Paul O'Sullivan yesterday. Fogisi Paul O'Sullivan uxolisile ekomidini lephalamende lesikhashana leliphenya ngenkohlakalo emaphoyiseni nakutebulungiswa kulandzela kuvele asukume ashiye siwombe ekhatsi evikini lelengcile. We have now made two major upfront disbursements for student allowances. This includes a disbursement on the 2nd of February to the value of 3.6 billion rand. I-NSFAS ithi kwanyalo ikwatile kukhokha imali lenganga 6 billion wemarandi emanyuvesi kanye netigidzi leticondziswe kuma-TVET. Likomidi lephalamende lesikhashana leliphenya ngenkohlakalo emaphoyiseni nakutebulungiswa lemukele kuxolisa kwafokisi longuPaul O'Sullivan kulandzela kuvele aphume esiwombeni sekulalelwa kubufakazi bakhe evikini lelengcile. O'Sullivan wasusa lomkhulu umsindvo ngalesikhathi aphuma ashiya siwombe emkhatsini athi-ke ujakele indiza angakakhishwa ngosihlalo walelikomidi Soviet Lekhanyane amkhulule ngalokusemthethweni. Yana sawuqinisekisile ukuthi uSullivan uxolisa ngokusemthethweni ngendlela ephatha ngayo nakaphuma kulesiwombe. We received a letter of apology from Mr. Paul O'Sullivan yesterday, shortly before we could take an evening break, where he was apologizing for what happened last week. Lilunga lephalamende le-ANC ixola nqola lisole O'Sullivan ngekuhlukumeza indlela ehlukene. Umshushisi wembuso waphambili Advocate Michael Mashugha. Mashugha wethule ubufakazi ngalesithathu lekomiti lapho anikete khona imininingwane leyichaze njengokuba nemandla athile kwa-O'Sullivan ku-IPID. O'Sullivan uyaphika letinsolo tekuhlukumeza. According to the evidence that was delivered to us yesterday, Advocate Mashugha, that you are going to send him to jail. It might be seen as bullying on my part, but it needs to be taken into context with the unlawful conduct of those people against me, which included dragging me off a plane in front of my minor children, assaulting me, detaining and torturing me for 3 days. Elizabeth Khethu Mahlala O'Sullivan utshela komiti ukuthi akamati uthi wati ngaye ngemibiko yetindzaba futhi ke kude ke lakuhlanganisako naye. I had no knowledge other than what I'd read in the media about his involvement or alleged involvement with some extraction system or scheme. Umsebenzi lekomiti uyaqhubeka. Mvunankulu wasempumalanga Mandla Ndlovu uthi lesifundza sakhe imisebenzi lilinganiselwa ku-37,000 eminyakeni lowengcile. Ndlovu bekatfula inkulumo yebunjalo besifundza etindlini tesishayamthetfo salesifundza eMbombela. Lo Mvunankulu uthi litiko letekulima lifaka 3 wemaphesenti empahleni yonke lekhicitwa ngulesifundza. Kanti iphindze yathi-ke ematfuba emisebenzi lamanyenti aphuma kuwo wona lo mkhakha wetekulima. Inkulumo lebeyibukwe ngalabovu lesifundza sahlaselwa tikhukhula letacekela phasi takhiwo nqandi ikakhulukati imigwaco ekucaleni kwenyanga yaBhimbidvwane. Hulumende wakutsalula lokhu njengenhlekelele wabese ukhulula tinhlelo letitawusita imikhakha leyahlukahlukene letawusita labakhahla betekile nekwakha takhiwo nqandi. Mvunankulu Mandla Ndlovu uthi basatimisele ukuphucula kulethwa kwetidzingo nqandi. Government has begun with the work of restoring infrastructure. In some areas, emergency work has been completed. However, there is still much more work to be done. Whilst department and municipalities have adjusted their capital spending budget to accommodate emergencies, there is a shortfall of 5.9 billion. Emacembe tepolitiki laphikisako athi Mvunankulu akatati tidzingo tebantfu basempumalanga. Akukho lokutheni le Ndunankulu asitshele kona.
bathembise abantu baseMpumalanga International Convention Center ayikho namhla 20 years down the line. Bathembise abantu baseMpumalanga multi-purpose center ukuthi tokhona nokuluwa ama investors and grow economy yaseMpumalanga. Namhla naloku ayikho. A year before bekakhuluma nga I have a dream. Then he came back athi kubunya luthulu. Khona manje uthi sitshala ihlahla. So there's nothing that we can say came out of the speech. Ndlovu uthe imikhakha letimele itibophelele ekutshaleni imali emiklameni yemandi nenhlandeko kulesifundza. I-NSFAS ithi tinhlelo tayo tetimali solo tibukene nencindzetelo njengoba tiqhubeka nekukhipha imali. Sikhulumisana nebetindzaba eTshwane lesikhungo sithi ke kwanyalo sikwatile kukhokha imali lenganga 6 billion wemarandi kumanyuvesi kanye netigidzi leticondziswe kuma-TVET. I-NSFAS ithi ibeke imali lenganga 54 billion wemarandi kulomnyaka timali. Tingu 1.2 million ticelo tebafundzi letiphumelele kutsi batfole i-NSFAS labanye basalinze kutfola imali. Letinye tijudeni kulamanye manyuvesi setitfolile ngcenye yale mali. The university sector, we have now made 2 major upfront disbursements for student allowances. This includes a disbursement on the 2nd of February to the value of 3.6 billion rand. And on the 2nd of March, we made a second disbursement of 2.8 billion rand. Kanti nemakolishe makhono asayitfolile ngcenye yayo. February, we provided TVET colleges with 680 million as an upfront tuition payment. On the 13th of February, we paid 145 million to 51,000 TVET students. And on the 27th of February, we paid 446 million to 138,000 TVET students. Kepha i-NSFAS yona iyakuvuma ukuthi ibukene nebumatima. We want to say that the system does remain under severe financial pressure. There are students due to better performance at basic education which do qualify for NSFAS. But NSFAS, together with the Department of Higher Education and Training, is committed to ensuring that no financially deserving and academically deserving student is left behind for 2026. Lesikhungo sikhathatekile ngetijudeni letitama kusebentisa kabi luhlelo lwekufaka sicelo se-NSFAS nobe tingakhona ukuthi titibhadalele timfundvo tato. Kuletinye nasibuya etitolo. Litiko letemisebenti yesive KwaZulu-Natal lisukumise luphenyo kulandzela tinsolo tekuthi kunebantfu labasebentisa sikolwa njengedepho yemabhasi nemaloli ePhoenix enyakatfo yaseThekwini. Asiphinde sikwebongele esigabeni sethu sesibili setindzaba nawusanza ngena ukhethe kahle hlala nathi. Litiko letemisebenti yesive KwaZulu-Natal lisukumise luphenyo kulandzela tinsolo tekuthi kunebantfu labasebentisa sikolwa njengedepho yemabhasi nemaloli ePhoenix enyakatfo yaseThekwini. Loku kulandzela tikhalo tetakhamuti letholele ekutheni litiko liyewuhlola lesikolwa lamuhla. Ingcenye enkulu yenkundla yezemidlalo kulesikole iHeaven Park Secondary kuthiwa isetshenziswa njengesikhumulo samabhasi kanye namaloli. Izisebenzi zomnyango wezemisebenzi kahulumeni nenqalasizinda zifice amabhasi kanye nenqola yeloli ethwele isiqukathi lapha. Izakhamizi kanye nezishoshovu zomphakathi zifake izikhalo eminyangweni zizwakalisa ukhathazeka kwazo. Ask for immediate suspension of any activities on the truck yard that was currently taking place last week. We want the leases for these 2 companies, DAC Logistics and the bus company, to be terminated immediately. Umnyango wezemisebenzi kahulumeni kanye nenqalasizinda uthi uzoqhubeka nokuphenya ukubheka ukuthi kukhona yini ukuphulwa komthetho. Something like this that is against the bylaws of the city, that is against the land use of the property and what we as Public Works have assigned this property for, cannot be allowed and it must be investigated. Abahloli bomnyango kulindeleke ukuthi bahlanganise umbiko ngezinyathelo ezizothathwa. Mlondi Khadebe, SABC News eThekwini.
Kuyinvo letayelekile ukuthi bafundzi etikolweni bafundze tifundvo tabo ngesingisi. Kepha ke kamuva sekunetifundvo etikolweni letitawufundziswa bafundzi ngetilwimi tabo. Kuva ke ngalolu hlelo sinadokotela Naledi Mbude Mehana lolisekela lemcondzisi lobuke etilwimi kutemfundvo. Sikwamukele dokotela itindzabeni tesiswati kulendzaba. Ngabe ke yini leholele kulolu hlelo lokufundzisa bafundzi ngetilwimi tabo futhi ke lwetfula ngatiphi tigaba? Siqale kulonyaka ophelileyo ngo-2025 senza i-roll out kuzo zonke izikole eMzantsi Afrika. Siqale saqeqesha utitshala kodwa liyaqhubekeka kuba siqale ngesubject ezimbini, ngezifundo ezimbini, i-mathematics kwa grade 4 kunye ne-natural sciences and technology. Dokotela niqinisekisa kanjani noma ke nathi ngani kusibotishela sebakulungele ukuthi bangafundisa abafundzi? Ngo-2022 uminister owayekhona ngoko wenza uphando kuchekishwa kuzo zonke izikolo ukubana otishala basebenzisa oluphulwini. Yaphuma i-report ngo-2023 ethi otishala basebenzisa isingesi, basebenzisa ilwimi zabantwana kodwa inye into abasebenzisa kuye isingesi i-assessment zi-tests. Ngoko ke abantwana amaxesha amaninzi bayasokola notishala basokole kuba kaloku abayiva lento yenziwa eklasini. Yiloo nto ke ngoku kwirelation yethu kuba kwi-constitution yethu abantwana banelungelo lofunda ngelwimi labo. Dokotela ngabe ngutiphi tifundvo letibukwe kakhulu kulolu hlelo? Siqale nge-mathematics izibalo kunye ne-natural sciences and technology. Kuba abaqhubi kakuhle abantwana bethu kuzo abafani nabantwana besingesi nabe-Afrikaans kuba bona bafunda ngelwimi zabo i-Afrikaans ne-English. Abethu abantwana bamnyama zonke ilwimi abasithetha eMzantsi Afrika kulapho siqale khona kuba siyabona ubana bayasokola kuba basokoli isingesi abasokoli izifundo ezi. Yiloo nto ke ngosisithi masisuse lento ibasokolisayo bafunde i-science kunye ne-maths bangasokoliswa bavalelwe sisingesi. Dokotela uthini umlayito wakho kubafundzi nakubo batali mayelana nalolu hlelo? Abantwana ulwimi abalufundi xa bezelwe baqala besesiswini sikamama. Yiloo nto sibona abantwana besingesi nabe-Afrikaans nawo onke amazwe befunda ngelwimi zabo. Sithi sodwa abantu abamnyama bangakhange yenzeke kubo loo nto. Ngoko ke funeke siyazi niba xa sisithi imfundo yolwimi ibalulekile lasekhaya sukubana sithatha ngela xesha azalwayo umntana before azalwe kumamakhe aphume aqhube efunda ngolwimi kodwa ayithi loo nto abazusifunda isingesi. Abazali bacinga basithi masingafundi isingesi, abantwana bayasifunda isingesi kodwa sisaqale ngezi-subjects ezimbini apho khona siqinisekisa into yoba i-maths yabe right, i-science yabe right kuba siyabona uba eyona nto ibangiba bangakwazi ukuzifunda ezi subjects nezi zifundo lilwimi. So mabaqhubekeke abazali bayazi uba abantwana bazasifunda isingesi kodwa masingabakhuphi esikolweni kuba begxothwa yilanguage yesingesi bengafundi. Kulapho ke imfundo yabantwana babantu amnyama khona ivaleka khona, sivule imfundo yabantwana. Dokotela sibonga kakhulu isikhathi sakho. Sibulele. Nkosi. Uyibeka kanjalo ke dokotela lendzaba yetilwimi temdzabu lekutawufundziswa ngato etikolweni. Mbukeli nawe udivele. Kanti-ke sikubutile mbukeli ukuthi itawuba nemthelela lonjani lembi lechubeka emkhathini we-Iran neMelika kulamanye emave nakumuntu phaca njengoba ke ithikameta kuhamba kwawoyela. Umbono wakho uyalandzela. Kuze kuba nomthelelo omubi kakhulu umsakazi ikakhulukazi ekukhuphukeni kukapetrol okunemthelelo ekuthenini sibone nokudla kukhuphuka. Into ehlupha ngempi ukuthi ayigcine nje phakathi kwe-Iran ne-USA nongayilwiyoza gena ilwile kodwa nje inkinga enkulu kakhulu ukuthi emveni kwempi kusala kunobubha obukhulu kulamba wonke umuntu. Ngeke ithikameze oyela kuphela kepha-ke nokudla uqobo ney'mpahla yonke into nje esihwebelana nabo izonyuka ngamandla. Ngokubona kwami le mpilo izoba nomthelela omubi kuwo wonke umuntu because makuphazamiseka uwoyela kusho kona ukuthi upetrol uzokhuphuka and ukukhuphuka kopetrol siyazi vele ukuthi ukhuphuka kwezinto zonke. Lona ngumbono wembukeli. I-SABC ete yetfeswa ukuthi phendvulela ngawo. Kunyuka kwemali yawoyela lokubangwa yimbi lechubekako eMiddle East
Act kubange ukuthi ke bashayeli bafake sandla kakhudlwana ekhikhini njengoba ke phethiloma wenyukile. Live lase Iran linxuse imikhumbi letfala woyela ukuthi ingalinge nje indlule eStrait of Hormuz. Lekuyindlela ke leselwandle lebaluleke kakhulu lapho 20 wema% woyela wemhlaba wendlula khona nawumikiswa kulamanye emave. Kepha ke kukhuluma kabandi ngaloku samukela umhlati wetemnotfo Bongani Mahlangu. Mahlangu asikubingelele sikwabungele tindzabeni telwimi leSwati la ku SABC. No ngiyathokoza nami ngiyanibingelele studio nababukele emakhaya. Mahlangu isibeka kuphi siyiningizimu Afrika lembi leqhubeka kweMiddle East njengoba ke neChina nayo seyimise kuhanjiswa kwa diesel na petrol. Alright, siyazi ukuthi i30% yeoil esithenga kuthina siyiSouth Africa idlula ku Strait of Hormuz. And siyazi ukuthi Iran ithena kunasgap esizokudlula ku Strait of Hormuz and also futhi beyiloka iattack ama country lawa supplier ko njengabo Saudi Arabia wele 30% la ibuya khona. So obviously lokho kuzo reduce isupply eze South Africa and isupply nayaphasi whereas idemand yaphezulu ikhoza ukuthi ama price ayephezulu. So iSouth Africa into engayenza njenganje ukuthi isebenzisa ama reserves wabo kufanele kube nawo ama strategic reserves ukuthi imanage ama increase we oil but akaka increase kangaka increase by only $10 per barrel. So now compare na last week whereas on average last week bekuyi 73 dollars per barrel. This week it's average since impicalile average nge 83 dollars per barrel. So if ingafika ku 100 kulana sizozwa khona ubuhlungu obukhulu kakhulu. So iSouth Africa into engayenza ukusebenzisa ama strategic reserves wabo or ukudiversify ama import market wabo ngoba siyazi ukuthi ibulk oil esisebenzisa la eSouth Africa ibuya eAngola ibuya eNigeria. So kusho ukuthi kuzofanele ku increase ioil bayithenga kulawo mazwe lawo na decrease isupply lenebuya kulama Gulf state. Kutawuba nemthelela muni kuya embili lokuqhubeka kwalembi nakuvalelwa lemikhumbi lehambisa woyela kumuntu nje phaca. Njengoba ngisho ukuthi since impicalile oil ijumpe from boma 73 dollars per barrel yajumpela kubo average $83 per barrel. So lapho kusese manageable but nangajumpela kuboma $100 per barrel kuzoba nzima kakhulu. Ishuthi kuzoyenzakalani leyo price leyo izodlulisela back kuma consumer especially end consumer which is him nawe and ngenxa yokuthini ngoba ioil input in production siyazi ukuthi icrude oil ngiye converted to petrol ngiye converted to ama lubricants asetshenziswa emafemini la produce khona ama goods nama services njenga i-production ye-electricity oil yangena lapho. So i-oil inflationary ngenxa yalokho ke ngoba inflationary push ama prices ku economy ayephezulu and siyazi ukuthi South Africa nje izama ukumanage i-cost of living. It's part of our strategic objectives for South Africa now ucala ama medium term development plan with South Africa which is a long term planning lona commitments with South Africa. So izo-undermine konke lokho. Ngenxa yesikhathi Mahlangu dawucela ukubaba la. Sibonge kakhulu isikhathi sakho. Ngiyabonga mina. Ubeke kanjalo ke umhlati wetemnotfo Bongani Mahlangu. Kanti nasivakashela imarket yetimali sithola ukuthi lirandi lehlile nalicathaniswa netimali takulamanye emave. Kunasibusiso Mahlalela kulethamba embili kulephuma embiteni kuligwalagwala FM. Lishonile Sibu. Alishone Rebecca nembukeli ekhaya. Nathi ke lesiphethe kuhlelo namhlanje sambama njengoba ke siyakhuluma kabandi sicile kuyo ke inkulumo ebunjalo besifunza lebekade ethula ngumvuna ngolo sesifunza seMpumalanga umhlonishwa Mandla Ndlovu elangene la namuhla. Simemeke inhlangano letindlela nzawo yengaphasi kwayo inhlangano yeANC lokufaka ikhathi nemhlati wethu nzaba tepolitiki kuteke sitawuhlati yakabandi nake inkulumo yebunjalo besifunza yakhe Ndvuna Nkulu elangene la namuhla. Semsakatweni ngensimbi yesithupha kuzimathe ngensimbi yesikhombisa kuhlelo phuma embiteni kumsakado ligwalagwala. Sibonge Thimba yegoli Nzama Malehle mbukele ekhaya. Sibonge kakhulu kuwe Sibu kanzi tiyangoqa atalamuhla asiphindze sihlangane ngalokutako. Letelama leti tingensimbi yesikhombisa ngesixhosa ungaphuthelwa simo selitulo nanto zakhe mathebula ngemva kwetitolo intsambama akube ngilenhle ngwane.
Bingelele sikwamukele kunasi simo sethu kusihlwa namuhla ngolalo muhle kanzeke masibuka sithombe sethu akhombisa kumahla kakhulu ke mathuba emvula mabuka ke la cishe engabe nelive ngolalo muhle njengoba lapha kuye ke la 80% kanzeke asimile ku 60% cishe ke la eMpumalanga yelive sifunza iMpumalanga yiGauteng ngolalo muhle kanzeke naselangeni la kusasa aqhubeke njalo lo mathuba emvula atnike amandla ngaye ke la 80% kanzeke limbonya ngemafu mawehla yonsholo Kapa ikhona lemkhivelele ku 30% ikakhulukati elangeni la kusasa ngolalo muhle kanzeke isixwayiso lesivela baka South African Weather Service likhombisa ke kuduma kakhulu mawubuka ke la engabe nelive ikakhulukati sifunza iNorthern Cape Northwest Free State kanye ke nayo ke la Eastern Cape ngolalo muhle kanti ke naselangeni la kusasa sesekhona ke lesixwayiso njengoba sichubeke njalo sinyukela ke la esifunzele ke iGauteng eMpumalanga kanjalo neNorthwest kanti ke likhona ke nalomoya lokhombisa ke kuvunguta elwandle njengoba ukhombisa ke elwandle lithukuthela kanti ke nemoya lomatimba ngolalo muhle masichubeka sibukela ke la imazinga ekushisa kutseme njani elangeni la kusasa masibuka ke sifunza iGauteng indzawo lethwana nabo Carletonville lipholile nga 1819 eFernaghen eSprings kanti ke Johannesburg nakhona lapha ku 1820 ePretoria ngolalo muhle iLimpopo indzawo lethwana nabo Musina lapha ku 34 kuyashisa ke leto indzawo leto ke liphala li30 mabuka indzawo lethwana nabo Makopane lapha kuye ke la 29 ePhalaburwa ngolalo muhle lapha ku 32 kanti ke eMpumalanga indzawo lethwana nabo Sikhukhuza shisa likhipha umkovetsheni nga 33 kepha ke lipholile mabuka Miklibeck esekhunda nga 22 27 nangale ke la eMkhondo kanti ke eMbombela nakhona likhombisa kufuthumala nga 27 iKwaZulu Natal indzawo lethwana nabo Mnambithi lapha ku 27 kanti ke 33 mabuka uLunde Richards Bay lapha ku 35 32 eDurban ngolalo muhle kanti ke eEastern Cape indzawo lethwana nabo Ncuba lapha kuye ke la 29 ngolalo muhle 23 eMalitswa 25 eMthatha eSlondon lapha kuye 24 kanti ke Western Cape eFredendal ngolalo muhle lapha ku 25 32 eBeefort West eGeorge lipholile nga 24 kanjalo nase Cape Town nga 22 ngolalo muhle kanti ke eNorthern Cape indzawo lethwana nabo Springbok lapha ku 22 29 Uppington 25 Kuruman mabuka indzawo lethwana nabo Sutherland lapha ku 22 ngolalo muhle kanti ke eFree State indzawo lethwana nabo Welcome lapha ku 21 23 eBothaville kanti ke Sasolburg nakhona lapha ku 21 mabuka indzawo lethwana nabo Fixback lapha kuye ke la 18 ngolalo muhle likhombisa ke la ukuphola kanti ke sengiphetha sibuka ke la sifunza iNorthwest ngolalo muhle mabuka indzawo lethwana nabo Botosca lapha kuye ke la 26 kanti ke Vryburg lapha ku 24 Botaung lapha ku 25 lokusho ukuthi lipholile kuleto indzawo loteke ngolalo muhle kungako bengikuphathele kodwa busuka bube lobuhle.